Karai Kasang a chyeju hpe shakawn ai, Karai Kasang a hkrung ai mungga hpe hkam la ga. Ndai bat gaw anhte Myitkyina kaw hka grai kaba wa ai, htaw Putau de marang grai kaba ai majaw, Mali hka hku de i, marang grai kaba ai majaw, ndai de Myitkyina de hka shang wa nna, tsawmra mi hkawm sa hkawm wa, mayak mahkak nga ai lam ni nga ai hku re. Anhte galoi mung lai lai nga ai, nanhte chye na re, Japan lan ngu ai mying grai kaba ai, masha langai lahkawng hpe ha dap sat kau da singke kashun ma wa i, n hkrit n tsang ai sha hkan ya hka hpring mat sai. Htaw bawlung pa hkang hkan na hka hpring mat masha lahkawng dang lim hte n re dang ya gaw, hka li hte mawng, rai na, dai hkan e nga hkan sha ni sumpum sumpam di e ta ai nga na, tsawmra mi nga jawng nga ai. Ya bat gaw internet prat, ID prat re majaw, hpa byin timung online tsa shalun ai majaw, lawan ladan mu chye lu ai, dai majaw, hka n lim ai hkan na masha ni sa wa na, singke chyat chyat ai, mawdaw chyat chyat ai, taw nhpa rai daram mawdaw chyat ai, hpa majaw daram singke chyat ai kun ngu nna, mau she mau bungli wa law ma kun ngu, kanang bungli chye law na, hka kaba ai mu ga na, hkan she yu she yu, hkum bai she kapya hkra hkra hkan yu hkawm ai, sumpum sumpam di e ta e ru e ra ai nga ngu, yu hkawm, nkau mi gaw singke hka lim na, singke htu pru wa na, hkan dit sharawt pru nga ma ai, n mai sharawt na, manu mana jam jau ai ni grai nga ai i, mani shawng shani gaw, shata pru hte Myitkyina myu sa wa lam hkan e gaw hka n hpring shi ai majaw sa wa grai pyi ai, mani hpawt sara lai yang hka gaw brung e brang e rai taw sai, rai tim lai yang masan sa nga ai, Aung Min Ta lam de mu hka hpring mat sai, dai de mu sat le ni, aram aga manga kru, ndai manga, manga kru rai na me dai gaw, lai wa lai sa ni hpe, masha langai mi 500 singke htaw yang hkying mi na, galaw sha nyam bu nga ma ai. Supra bum hkan na yu wa mawdaw ni chyanyam mi n mai lai sa, pa jaru nga yang mung dahkra tsaw ai ni, Land Cruiser ni i dahkra tsaw ai ni lai, dan re lai jang grai am ma ai. Ndai wa grai min ta ai nga ngu. Sha mu bai nhtang ra hku rai nga ai, nhtang yu yang shata lam, shata pru lam hku na de yu yang hka grai sung nga sai. Sung nga ai majaw, mawdaw kasha nkau mi maktu zawn re grai nyem ai, mahkra hka shang ma, mawdaw dung ai hkan e hka shang ma na, hka ka ngawp i jaksi wa, jaksi hku rai nga bai htu shapraw re, sha na mawdaw jaw loi tsaw ai majaw, lu lai mat wa hku rai nga, Karai Kasang a chyeju rai nga ai, mani hkan e gaw woi maw de sa na lam pyi grai yak mat, grai tutang mat, mawdaw n mai lai mat na i, hka grai mali hka tsaw wa majaw, hka mawdaw n lu lai ai lam ni nga ai. Aung Min Ta de mu mawdaw kaji ni n mai lai sa, lera de nga yang shadau de mu hka tsaw na ga de n mai sa re. Hku rai nga ya nanhte mu, internet lang ai majaw grai mu chye na sai hpe kam ai. Rai yang gaw, ndai bat gaw, sara kaba Yuda Dan hpe myit dum ai bat mu rai nga ai. Sara kaba Yuda Dan gaw, Hiti 1813, July shata 13 ya shani Yangon de du shang wa re, dai majaw Myen mungdan hkalup hpung ginjaw kaw na gaw, July shata 13 hte 2 dik htum ai laban hpe gaw, Yuda Dan nhtoi masat laban ngu na masat jagrin dat sai rai nga ai. Dai majaw Myen mungdan kata kaw na hkalup hpung shagu kaw ndai bat gaw sara kaba Yuda Dan nhtoi masat laban nawku program hta htap htuk manu ai hku chye lang nna, sara kaba Yuda Dan hpe kalang mi bai myit yu sumru yu nna, sasana bai matut galaw na matu mu, n-gun da ting la ai nhtoi rai nga mali ai. Maigan de mi nga timung, Myen mungdan hkalup hpung ginjaw hte ta gandun ai buga hpung shagu gaw, sara kaba Yuda Dan Adoniram Judson hpe myit dum nna, program hta mungga bang nna chye lang ai laban mung rai nga mali ai re. Dai ni Myen mungdan hkalup hpung ginjaw kaw gaw, convention i a hpoi chuk 18 pawng da rai nga ai. Jinghpaw Wunpawng hkalup hpung, Hkang hkalup hpung, Tidim hkalup hpung, Wa hkalup hpung, Lahu hkalup hpung, Lisu hkalup hpung yawng hka dai kaw hkyawm ai. Dai kaw gaw ndai lu myu su hte Degandara na ta gandun nna dai kaw chyawm pawng da rai nga, ndai ni yawng gaw sara kaba Yuda Dan a shakut shaja wa ai lam majaw re ngu hpe chye na lu ai. Dai ni Myen mungdan gaw hkalup hpung mungdan rai nga ai. Sara kaba langai mi gaw mungga hkaw ai. Shi gaw AG hpung up sara re, rai timung, AG hpung up kaw na pru nna hkalup hpung chyum jawng sa lung ai da, dan na hkalup hpung kaw magam bai gun hkalup hpung kaw hpung up sara byin wa, ngai gaw hkalup hpung kaw na n re, AG hpung up sara re, rai timung, Myen mungdan gaw Karai Kasang hkalup hpung ni hpe jaw ai mungdan re hpe chye majawng ai, KG nawku hpung na pru nna, hkalup hpung chyum jawng lung ai, hkalup hpung tara hkaw sara galaw ya, hkalup hpung hpung up rai sai nga, shi sakse hkam ai rai nga ai. Hpa mi rai dai ni, Myen mungdan gaw Karai Kasang a chyeju majaw sara kaba Yuda Dan a majaw dai ni anhte law htam wa ai lam rai nga ai. Sara kaba Yuda Dan mung Karai Kasang a ga madat mara ai ga rai nga ai. Yesu gaw hpang jahtum htet da ga, Mahte laika daw kaba 28 daw kaji 20 hta rawng nga ai i, ngai nanhte hpe hkang da mada yawng hte hpe hkan shadik shatup lu mu ga, shanhte hpe sharin shaga ya mu, dai hta kaga yu mu, lamu ga aprat htum hkra ngai nanhte hte rau dinggrin anga nga na nngai law, ngu nna shanhte hpe matsun dat wu ai, da ndai gaw Yesu hpang jahtum htet da ai ga rai nga ai. Anhte KBC kaw na shagun jaw ai, Yuda Dan hte seng ai mungga ga baw gaw, Yuda Dan nhtoi masat laban mungga ngu ai rai nga ai. Ndai mungga hpe ka shagun ai gaw, Myitkyina Guise mare hpung kaw na hpung up sara Re Wan Gun Htang La Myen rai nga ai. Shi madung la da ai Chyum daw gaw, Mahte laika daw kaba 5 daw kaji 13 hte 14 rai nga ai Chyum a lam hpe shi shingdaw nna tsun ai re ai. Dai hpe anhte ni mung jawm myit mang n-gun la na mung grai ahkyak nga ai re ai. Ni sara kaba Yuda Dan gaw ajum hte bung ai ga rai nga ai. Myen mungdan kaw, Lashing kaw i sasana sa galaw ai. Shi a jum zawn shamu ai gaw, dai ni Myen mungdan ting Karai Kasang hpe hkap la kamsham wa ai akyu rai nga ai. Dai ni hpa bungli galaw na rai timung, ja gumhpraw hte awng dang lam n lu ai, ngu hpe chye na shangun mayu ai. Salu salat asai hte sha awng dang lam lu la mai nga ai, ngu ai lam rai nga ai. Israela amyu masha ni Hkanan mung de shang sha lu na matu, Mawshe asak htum hkra ap nawng lai wa ai, gyi ai, ba ai, sharu shatsang ai, gade jam jau hkrum ai, si hkra ap nawng lai wa ai, Yawshu hte Kalep ni mung dai zawn asak hpe sak jaw na ap nawng lai wa ai re ai. Dai majaw Israela amyu masha ni gaw ngwipyaw ai, lagat jahku hte Hkanan mung de shang sha lu ai. Dai shang sha lu ai akyu gaw, shanhte a kaji kawa ni, Mawshe ni, Yawshu ni, Kalep ni, shakut shaja ai majaw, shanhte a pyaw sha shang sha lu ai lam rai nga ai. Yesu Hkristu gaw sagu ni a malai asak hpe shi sak jaw lai wa ai. Kasa ni mung nawku hpung a matu shanhte a asak hpe sak jaw lai wa ai lam rai nga ai re ai. Sara kaba Yuda Dan gaw Myen mungdan a matu shi asak hpe sak jaw lai wa ai majaw, dai ni anhte Myen mungdan hkalup hpung masha ni mung grai chyeju dum ging ai. Anhte gaw matsat shabat awu asing agang shalang ni re ai. Rai timung, sara kaba Yuda Dan gaw Madu Yesu Hkristu a hkye hkrang la ai kabu gara shiga hpe anhte Myen mung de la sa wa ya ai majaw, dai ni anhte masha byin wa ai rai nga ai. Gala mung a matu sara kaba William Carey kabu gara shiga la sa wa ai. Gala mung masha ni Yesu Hkristu a hkye hkrang la lam hpe lu la ai. Karai Kasang a kasha tai lu wa ai. Miwa mung a matu nga jang, sara kaba Hudson Taylor, Yesu Hkristu a kabu gara shiga la sa wa majaw, dai ni Miwa mungdan mung grai galu kaba wa ai, Yesu Hkristu hpe hkap la ai lam hta hpung masha grai law wa ai mungdan byin wa sai rai nga ai. Ya ndai Africa matu nga jang, sara kaba Livingstone ye, shi a asak hpe ap nawng kau hkra nna shakut shaja wa ai, kaji kawa ni a makam masham a marang e dai ni anhte Yesu Hkristu hpe hkap la kamsham lu ai lam rai nga ai. Dai majaw, sasana galaw lai wa sai sara kaba ni hpe anhte grai chyeju dum ra ai. Ya na zawn na sasana galaw lam grai n loi ai re, matura du ni law law nga Chyum laika hta marawng ai, kasa Pawlu ni, Petru ni nga jang ni, Karai Kasang a mying ningsang a majaw si hkrum ai rai nga ai, grai jam jau hkrum ai Roma asuya ni up hkang ai ahkying aten hta mung, Hkristan ni hpe zingri zingrat sat ai lam law law galaw lai wa sai. Roma amyu kaw na a kaza yung ye, dai gaw e, hkanghkyi ni hpe kabai bang, sharaw ni hpe kabai bang nna, kamsham ai hpung masha ni hpe dai gaw kabai bang nna, sharaw ni hpe kawa sha shangun, gang chye, amya sha shangun, sai hte pyang baw kaga, lata kaga nna e, dai zawn zingri zingrat nna, shanhte chyawm yu chyawm manyi asawng asang grai galaw lai wa masai, wan nat sat ai nhtu hte daw du htau sat ai, dan re ni law law galaw lai wa sai, sasana galaw ai ngu grai n loi ai. Sara kaba Yuda Dan mung Myen mung kaw nga nga ai masha ni, Yesu Hkristu a kabu gara shiga lu la na matu, Karai Kasang a kasha tai lu na matu, shi nan, shi a hkum nan san nyap nna anhte hpe Karai Kasang hte shen da ya lam rai nga ai. Sara kaba Yuda dan gaw shi grai zen grai byin ai wa re, shi gaw manu mana mung madang tsaw ai, daksu de dan na daksu kaw, madang tsaw de daksu kaw lung la ai wa rai nga ai. Yawng yu ai shaloi manu mana ram ai majaw jang ma ni yawng a malai, shi kaw na ga shaga na ahkaw ahkang lu la ai wa re. Dai kaw ai shi hpe shara galaw na matu, Chyum jawng up wa nan shaga, shi n hkap la ai. Shi Yesu Hkristu hpe atsawm sha chye na hkawn hkrang wa shaloi, lai sai ahkying aten hta Karai Kasang n nga ai ngu ai myit masa hpe galai shai kaw nna, Chyum jawng hpe atsawm sha lung la nna, Myen mung de sasana sa galaw ai. Shi a hpaji hte, i, Amerika mungdan kaw pyaw pyaw mai nga ai, sha mayu ai sha, galaw mayu ai galaw nna, i, apyaw sha mai nga ai rai timung, Yesu Hkristu a kabu gara shiga, anhte Myen mung masha ni hpe sa jaw mayu ai majaw, Myen mung de sa wa re. Shi a kawa mung, hpung up sara rai nga ai, ndai congregational nawku hpung hka kapri hpung rai nga ai, Chyum laika hpe sung sung hti yu ai shaloi, hka lu hkam la lam she jaw ai, ngu ai hpe shi hkap la ai majaw hpang e American hkalup hpung ginjaw de ta gindun nna, hkalup sasana galaw lai wa ai lam mung rai nga ai re ai. Sara kaba Yuda dan gaw Myen mung kaw sasana sa galaw ai shaloi manu mana jam jau ai, jam hkaw hkrum ai, i, shi a kasha hte ma ni hpe sha yu nna, sasana galaw n-gun la nga yang, shi a kasha mung kanu a lahpyen hta si mat wa, madu jan mu si kau ta, gade ram jam jau karen re, gade ram yak hkak ai shi hkrum sha ai. Oh, num bai la, num bai si kau ta, bai la, num bai si kau ta re. Oh, manu mana shakut shaja lai wa sai i. Dai ten hta manu mana sasana galaw yang grai yak ai ten hta rai timung, Karai Kasang makawp maga marang ai gade jam jau hkrum timung, dai ni Myen mungdan hkalup hpung masha ni galu kaba wa ai, Karai Kasang a chyeju hpe grai shakawn hpa re, dai ni anhte n mai malap ai. Dai ni sara kaba Yuda dan a nhtoi masat laban du wa ahkying aten hta, anhte myit yu ra, shat lai lai yu ra ai. Sara kaba Yuda dan daram pyi anhte ni sasana n lu galaw tim pyi gaw, tinang a nta masha ni, shing rai manang ni, manaw manang manga hpe sha tim, Yesu Hkristu a kabu gara shiga hkaw tsun na re, ngu ai myit hte anhte bai n-gun ta ting la ra ai lam mung rai nga mali ai re ai. Ya ndai bat gaw sasana galaw yang mala la, chyeju daw prat re majaw, jam jau jam hkaw hkrum ai lam gaw nau n nga sai. Sara kaba Yuda dan a prat hta, Myen asuya ni ndai wa dashu re, ndai wa kunyu re nga na i, adup zingri abyen ahtawng bang, jahtap nhtap ai lam hkawm shangun gade jam jau ai, shi a sak hkrun lam hta gade she nga yak rai wa sai re. Rai timung, shi anhte hpe tsawra ai majaw, sasana galaw wa hpe anhte dum ra ai. Dai ni na anhte a ma ni, BTH awng wa, M.Div awng wa, MTh awng wa, Doctor awng wa ni, htingbum kahtawng de magam wa kam gun, masha htinggaw shi hkun nga ai, n kam wa gun, myu de hkrai u mayu, myu de hkrai sha nga mayu, rai na, sumpum sumpam nga ai, nkau ni nga sai nga jang gaw, de hkrai magam gun mayu na, sumpum sumpam nga, chyawng ai bum de nga jang n kam nga. Sara kaba Yuda dan gaw anhte hpe sasana galaw ai, lahkawng masum ning du wa timung, galai shai hpung masha ni n nga i, manga kru ning nga jang he, u naw ngu wa hka lu hkam la ai. Gade yu rak jam jau hkrum na anhte hpe tsawra nna sasana galaw wa sai. Sara kaba hpe anhte grai chyeju dum ra ai, grai shakawn ra ai, akyu hpyi ya na matut na anhte sasana galaw sa wa ra ai lam ni mung nga ai. Ya nkau mi, Chyum jawng awng la nna, bu n kam n kam gun, Malaysia hkan e shat seng hkan bungli sa galaw jam jau hkrum bu nga ma ai, nkau mi payen galaw jam jau nga ma ai. Karai Kasang magam atsawm gun nna nga ai re yang, Karai Kasang jaw lu jaw sha ai, shanhte n kam galaw, Karai Kasang mungga sharin la na, mungga n kam hkaw, magam n gun yang dingnye lu wa hpe shanhte n chye grai nga ma ai. Dai majaw dai ni Chyum jawng atsawm lung la sai ni mung, atsawm sha magam gun, Karai Kasang a magam bungli atsawm galaw, re yang Karai Kasang shaman ai chyeju jaw na re. Sara kaba Yuda dan gaw anhte Myen mungdan hpe tsawra ai majaw, Chyum laika gale kau da ya ai, manu mana hkrak ai Myen laika hpe shi galaw kau da ya ai, shi a asak hkrun lam mahkra hta mara shagun shara n nga hkra anhte hpe sasana galaw nna anhte hpe Karai Kasang hpe lu la wa hkra shachyen kau da ya ai wa rai nga ai. Shi gaw Karai Kasang hpe tsawra ai masha wa rai nga ai. Karai Kasang mung shi hpe jai lang ai majaw, dai ni Myen mungdan ting gaw shi a marang e Karai Kasang hpe lu la wa hpung masha ni tai wa hkra anhte hpe shakut shaja kau da ya lam re. Sara kaba gaw Myen ni nau zingri kau ai majaw, AD 1850 ning, April 12 ya shana de 1425 BM aten hta, Panglai sanghpaw ntsa gaw ya asak 60 ning, asak 62 ning hta shi sumsing mungdan de wa mat sai. Sara kaba Yuda dan gaw lup wa ngu n nga ai. Htaw gala mung, damuk daya gaw ye shi si mat sai majaw shi hpe hka gaw kabai bang kau ai, dai hpe anhte grai chyeju dum ra ai. Dai ni ndai prat gaw sasana galaw yang dai ram ram chyam chyawm hkam na n galaw ra sai, apyaw pyaw mai galaw lam law law nga ai. Ya Myitkyina mare hpung gaw Wundu sasana galaw ai 6 ning re sai, gara shara wa mu, matsan mayan sai hte byang ai na pru wa n nga ai, kadai mung grai wa chyam jau ai na adup chyu adat ai mung n nga ai. 6 ning sasana galaw yang, Myen masha ni marai 38 hkalup hkam la sai. Ya yang gaw Yesu Hkristu a kabu gara shiga hkaw tsun dat na hara, hkaw tsun jang gaw masha wa kaja wa nan galai shai ai. Dai majaw anhte matut na masha kaba ni a chyeju hpe myit dum nna, sasana chyum galaw sa wa ga ngu na ndai mying gun jaw ai, grai chyeju kaba sai. Yawng hkra masha kaba Yuda dan na nhtoi masat laban hta kabu gara chyeju hkam la lu mu ga law, grai chyeju kaba sai law, Karai Kasang shaman ya u ga. Karai Kasang a hkrung ai mungga hpe grau nna chye na mayu ai hku mi rai rai, san mayu ai hku mi rai rai, matut mahkai wa mayu yang, matut mahkai wa na WeChat ID gaw Hosanna 1145 re ai. Dai hpe sakarung bawng ya na nngai. HOSANNA 1145 re ai. Kalang bai bawng ya na nngai. HOSANNA 1145 re ai. Grai chyeju kaba sai. God bless you all.